UNOCA y Cas di Cultura como dos organisacion cu ta trahando riba tereno cultural di Aruba y tambe cu ta wordo financia pa gobierno di Aruba. Nos ta hopi orguyoso y hopi contento cu nos por traha hunto cu otro pa presenta un proyecto cu eigenlijk ta di suma importancia pa pais Aruba. Na final di aña 80, principio di aña 90, Aruba a ricibi for di Stichting voor Culturele Samenwerking e parti cu tabata pertenece na Aruba, dus e parti di coleccion di Sticusa cu tabata di artista di Aruba. Y e obranan aki a keda pa basta tempo cera, te ora cu na dado momento, na comienso di aña 2000, gobierno di Aruba a dicidi di traspasa esakinan pa UNOCA. Dus UNOCA ta manehando e coleccion aki y e coleccion aki ta patrimonio nacional y nos mester por aprecia esaki, e pueblo di Aruba mester por aprecia esaki y no por ta cera den un hoki caminda cu ningun hende no ta wak nan. Esey ta un motibonan cu ora cu na comienso di pandemia, di parti Cas di Cultura nan a acerca UNOCA e idea aki, sin necesariamente ta e obranan di Sticusa, cu nan kier a bin cu algo pa trece hendenan den Cas di Cultura. Den conversacion nan nos a bisa: "Hey, what about usa e obranan di Sticusa?" Y esaki a resulta di ta un bon idea y a caba den conversacion cu Jimmy Yanes, cu ta museografo y internacional, curador, nan a den conversacion a yega ora na loke ta e proyecto cu nos ta presentando awe. Y e prome obra cu nos a scoge ta e obra Vier Vrouwen di Adi Martes. Y asina tin un cantidad di 18 obra cu Aruba a hereda di Sticusa. Y nos intencion ta cu cada un di e obranan aki lo haya su spotlight, por bisa, den e lunanan cu ta bin y pa despues na final, cu poder di Dios, nos por haci tambe un exposicion conhunto caminda nos por aprecia full e coleccion aki. Parti di e idea, loke ta hopi importante pa UNOCA ta tambe loke ta educacion cultural y educacion artistico y cu e proyecto aki nos por haci esey posibel tambe door di invita diferente scol durante e lunanan. Lo por haci tambe cu nos hobennan tambe por siña di nos arte y siña ken ta nos artistanan local tambe. Pero tambe e parti cu mirando e descripcion e analisis nan tin di cada obra, cu bo por wak e obranan di arte di un otro banda, di un otro manera cu kisas abo mes no ta wak, pero abo tambe por para dilanti e obra y wak con abo ta sinti, con kico abo ta pensa. Dus no necesariamente e obra ta loke ta skibi riba e descripcion, pero e por significa algo otro pa abo tambe. Intencion di full programa aki ta pa pueblo di Aruba siña aprecia nos arte local y mi ta spera, di profundo mi ta spera cu nos por logra esaki. Ateneo de Maracaibo nos complace estar saludándolos luego de esta alianza con las instituciones auspiciantes como Casa de Cultura y UNOCA, que se unen para llevar una nueva sesión de arte a Aruba. Nos complace mucho estar participando en esta alianza y poner otra vez en unión una alianza que ha existido desde siempre entre ambas naciones. Nos complace mucho que el Centro de Bellas Artes llegue a Aruba. Obra di Luna a sali di cuna di UNOCA y Cas di Cultura, un samenwerking, y curator Jimmy Yanes tambe tin un parti grandi tambe den e idea. Y e idea ta pa tur luna tin un obra. Esey ta un Obra di Luna. E ta un obra di nos coleccion nacional, nos herencia artistico y cultural. Y mi lo laga Rayan papia mas erover, pero en todo caso nos ta gradici Prins Bernhard Cultuurfonds, Departamento di Cultura tambe cu a yuda nos cu cierto seeding money pa esaki y tambe e organisacion na Maracaibo cu yama Academia Centro de las Bellas Artes, cu tambe a yuda den cierto parti na di layout, etc., di locual bo ta wak awor di texto.